Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teman-teman semua jumpa lagi dengan Al Fatah Channel. Kali ini saya akan berbagi tutorial cara melihat pesan WhatsApp yang sudah dihapus oleh pengirim ya, teman-teman. Atau chat atau chat yang sudah dihapus oleh pengirim. Caranya sangat mudah sekali, teman-teman. Bisa mengikuti tutorial berikut ini. Oke teman-teman langsung saja kita ke tutorialnya Dan jangan lupa subscribe, komen, like, dan share ya teman-teman Yang pertama teman-teman bisa download aplikasi recent notification ya teman-teman Seperti ini Teman-teman bisa buka saja di Play Store ya teman-teman Seperti biasa di sini Dan ketikan saja seperti ini ya teman-teman yaitu reset notification dan selanjutnya teman-teman download dan di sini saya tidak mendownload ya teman-teman karena sudah terinstall di HP saya dan kalau sudah terinstall di HP teman-teman teman-teman bisa klik saja buka di sini ya teman-teman nah seperti ini teman-teman dan tampilannya akan seperti ini dan teman-teman klik saja di sini dan selanjutnya teman-teman bisa klik lagi di continue ini ya teman-teman dan akan tampil seperti ini teman-teman dan di sini kita perlu memberikan izin dulu ya teman-teman kita klik lagi di sini di recent notification ini dan kita klik saja dan di sini kita centang ya teman-teman atau kita onkan saja di sini dan akan tampil seperti ini ya teman-teman dan selanjutnya kita kasih izin, ya teman-teman. Kita klik saja "Izinkan", dan selanjutnya kita kembali saja, teman-teman. Kita kembali, dan selanjutnya akan tampil seperti ini, ya teman-teman. Jika sudah seperti ini, teman-teman bisa klik lagi uh, "Continue". Dan akan tampil seperti ini, yaitu tes notification Ya, teman-teman, teman-teman bisa klik saja di sini. Nah, seperti ini, teman-teman, pemasangan atau penginstalan dari aplikasi reset notifikasi ini sudah selesai. Dan selanjutnya, kita kembali saja, ya, teman-teman, kalau sudah seperti ini kita kembali saja dan kita coba untuk mengirimkan whatsapp ya teman-teman misalnya seperti ini ya teman-teman ini saya ketikkan apa saja ya teman-teman yang penting ada pesan terkirim misalnya seperti ini saya kirimkan ke nomor whatsapp saya nah seperti ini teman-teman ini sudah ada whatsapp masuk Nah, teman-teman bisa lihat, ini ada WhatsApp masuk, dan kita coba sekali lagi, ya. Teman-teman, kita ketikkan lagi apa saja. Yang penting ada pesan masuk dan bisa terbaca, ya. Teman-teman, kita kirimkan lagi. Nah, seperti ini, teman-teman, ada lagi satu pesan masuk, dan kita coba hapus, ya. Teman-teman, kita coba. Hapus dari si pengirim ya teman-teman atau dari yang mengirimkan chat tadi kita coba hapus. Nah seperti ini nanti teman-teman bisa lihat di sini pesan telah dihapus. Nah seperti ini teman-teman pesan telah dihapus ya teman-teman karena sering kita jumpai nah, pesan yang dikirim sudah dihapus oleh pengirim ya teman-teman dan belum sempat kita baca. Tapi teman-teman tenang saja karena di sini kita bisa tahu apa saja isi pesan yang sudah dikirim dan dihapus oleh si pengirim WhatsApp tadi ya teman-teman. Dan kalau sudah seperti ini teman-teman bisa kembali saja dan teman-teman bisa buka di aplikasi recent notification tadi ya teman-teman. Nah, di sini teman-teman buka saja karena sudah terinstall dan seperti ini teman-teman bisa lihat ini dia teman-teman pesan yang tadi dikirim mungkin teman-teman bisa perhatikan ini tadi yang sudah saya ketik secara acak ya teman-teman pesan yang sudah dihapus akan ter ini akan tersalin di sini ya teman-teman dan dengan mudah kita bisa tahu apa saja isi pesan yang sudah dihapus atau tidak jadi dikirim oleh pengirim WhatsApp tadi ya teman-teman Oke okay, teman-teman itu saja Semoga teman-teman bisa mempraktekkan di HP teman-teman masing-masing Dan tentunya semoga bermanfaat ya teman-teman Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh